Já, komið blessuð og sæl. Velkomin í þátt 2 af Blurry Place. Við erum að spila Úlfurinn á meðal vor. Við erum að spila episode 1. Nú í síðasta þætti vorum við með góðan gest og hann hérna ennþá. Bjóðum hann velkomin, Maggi Slagur. Halló, halló, velkomin í þáttinn. Já, takk fyrir það. Velkomin sömuleiðis. Já, takk, takk fyrir það. Herðu, við vorum sem sagt í síðasta þætti, þá sáum við þarna höfuðið af gælunni sem við hittum í byrjunum á leiknum. Já. Og það sem sagt eitthvað búin að myrða hana. Og þannig að við erum núna að rannsaka hvað við gerst, þannig að ef ekki bara að sjá hvort við getum ekki. Og þarna, sagði, þarna sýnir mér vera blóð á, sagði. Já. Blóð á, á pinnunum hann upp á. Já, já. Yep. More blood. Someone might have gotten caught on this climbing over the fence. Já, það eitthvað að klifir yfir. Blood. Still wet. Sharp enough. En blöitt. Þannig að það ekki, ekki langt síðan manneskja var á svæðinu. Nei. Just some loose trash. Já, bara rusl. Ætli að koma eitthvað, kíkjum aftur. Ok, hérna eitthvað. Nei, þetta náttúrulega bara ný komið. Það mætti halda, já, það mætti halda að þetta bara hafi verið að gerast. Já. Sýnist það? Já. Gæti sagt er það að bóinn hafi verið í Gæti sagt manni það að bóinn hafi verið í gallabuxum. Já, já. Það næsta víst. Það allavega svona. Þetta gefur vísbendingu í þá átt. Já, maður sjá hana aftur. Er hún nokkuð í galla, en ef við rifa á gallabuxinu, er þetta bara svona klauf? Þetta er bara eitthvað klauði, felti. Sko, þú veist hvernig ég, Björgur, ég grunna allar, sko. Já, þú hefur alltaf verið þannig. Það hefur verið svona mitt, já, svona karakter einkenni, myndi ég segja. Já, mjög suspicious. Trust no one, herðu, not sko, even yourself. Sko, við getum alltaf. Já. Ég getur ekki talað við hana, þarf ekki að talað við hana til að. Já. Og maður sá hann. Hvað sýndi henni? Bútin. Nei. What are you doing? Að skoða pilsið henni. Sure, just hurry up. We don't have much time. Á. Þetta er ekki eins. Þú og Bigby þið hugsið svona svolítið svipað. Hey, Snow. You alright? Yes, thanks. But you should hurry. Já, mér hefur sagt það að við séum líkir, sko. We should head back inside soon. Big Bjúr Feibull. Já. Nei, það þýr ekkert ekki þetta aftur. Betra að tekka þetta. Það er alveg viss. Thorough, eins og hann segir. Þetta er alveg viss. Herðu, það erum við bara að fara að koma okkur bara inn í það ekki. Erum við ekki bara búið inn eða? Jú, ég held að bara. I've seen enough. But okay. Hvað? We should move her. Yeah, þetta hafi ekkert verið neitt fleira sem gátum. Gátum skoða. Bigby, do you have any idea what's going on? Hvað var að segja? How did this happen? This is a message. This is a message. A message? I don't know, Bigby. I get complaints at the office all the time, but just what about this makes you think that? Whoever did this isn't exactly hiding it. The placement of the head, it's exact, purposeful. She was placed here precisely for us to find. All of us. Well, yes. I guess you're right. The killer wanted us to know. Hún var náttúrulega búin að segja það. Við vorum náttúrulega í rauninni bara að endurtaka það sem hún var búin að segja.
I'm gonna have to talk Crane about this. As long as King Cole is gone, he's acting mayor. He needs King to know. King Cole. And he's going to find out anyway, so we may as well. Okay, we're saying that. Say on my Calistrax. If he finds out we held it from him. Do what you need to. Just wait a little. We should wait until we have more to tell him. Right now, all we know is a girl is dead. Telling Crane doesn't change that. I've got all the motivation I need to find out who did this. That sounds reasonable, but... Við höfum eiginlega... I don't know. Komast að hver King Cole og Crane eru. Við þurfum líka að fá að vinna í friði, sko. Það er eiginlega líkilatri. Crane's not what's important right now. We need to figure out who this girl was so we can find whoever did this. Take this back to Dr. Swinehart. He can take a look at it. I'll meet you at the business office. Swinehart. Ég þekki ekki neitt það sem það svona Crane. Nei, maður líka, maður kannski þekki þetta illa á ensku, sko. Mögulega myndi maður fatta þetta á íslensku. Já. Hattin Gosi. Einhverju þögs. Þetta meina Vísli bróður. You don't see there's a line. Sorry. I've been standing here a half hour already. You get to just walk in? Must be nice being the sheriff. Do whatever the fuck you like. I know. I'm taking cuts. Is that supposed to be funny? He will remember that. You see anyone here laughing, sheriff? Hey, Mickey. Fuck. Nenni mikið að hlusta að hverja góra tuða. Já, þetta er ákveð til skrifstofa. Þetta er eitthvað kirkja. You are the one bringing this to me, Miss Snow. The one who so simply stumbled upon this catastrophe on our very doorstep. The last thing I need with Mayor Cole away is a hysteria. Do you understand me? Yes, of course I do. Don't interrupt me, Miss Snow. You asked me a question. Don't change the subject. You are to blame for this unpleasantness, Miss Snow. I brought you this news as soon as I could. You are trusted to keep things running smoothly around here. This is a disaster. It isn't anyone's fault. Instead of trying to assign blame, maybe we should figure out how to catch the fucker who did this. Oh, is that how you see things? Sheriff, you are the one charged with protecting the citizens of Fabletown. The failure to do so cost someone their life and the safety of the entire community. Tell me you've been doing something. Are there any leads? Suspects? Anything. Anything at all. Any shred of evidence you two know what the hell you're doing. Because right now, I have half a mind to fire the both of you. The woodsman is a person of interest. From what we've been able to gather, he was last seen with the woodsman? That drunk wretch was the cause of this? It's a lead. Nothing's certain yet. Well, find him. Get him in here if that's all you have to go on. You two need to handle on this situation quickly and quietly. The last thing we need is all of Fabletown knowing there's a killer amongst us. Snow. Yes? Sir? Call Vivian right this minute and let her know I'm coming in early for my massage. I will. Mighty nut. Where is the bottle of wine you were to purchase? Don't bother. Forget it. Can't do anything right. Do your job, sir. Or we'll find someone who can. You know what? Stop. We'll get on it right away, sir. Já, sé, allir hlutinir eru eitthvað ævintýr líka. Hann var hann að sverði í steini og... You would have just pissed him off more. All right. Well, that could have gone better. Well, I guess I should have listened to you and waited. Hæða, hæða komið feibl, book of feibl. You don't have to say it. It would have been better to have more to offer. Get our ducks in a row. Oh, Crane doesn't like smoking and... And then ick up with Crane, sko. Never mind. Oh. Smoke away. Who gets a massage this early? Crane. Jó, mikið, sko. It doesn't really matter the time of day. Bara allir þessi góra, sko. Var hann hérna löggan í hérna... Í til og við. Is he gone? Yes, thankfully. Já, þetta er nú hérna... Dorothy. Já. Fljúandi apar. Buffkin! Hello, Miss Snow. Drinking? This early? Where did you get that? It was by Mr. Rickabod's desk. Then don't you think it probably belongs to him?
Ichabod. Ég ætla að segja að var hann löggan sem að náði að hérna var alltaf Jack the Ripper. Já. How are you today, Mr. Bigby? Grætin á litin. I'm fine. Hasn't been a great morning, Buffkin. Sorry. Yeah, not your fault. Thanks for asking that. Buffkin, get the books. Which books? The ones with all the fables in it. Not sure that was any more specific. Bring the first three. Be back in a few minutes. Nú hljótu að fá okkar fablebækur. He knows the ones I'm talking about. There's bound to be information on her here. Somewhere. Já, já. We'll at least be able to get her real name from the books whenever Buffkin finds them. In the meantime, poke around. Maybe the mirror can help. Yeah, I really have to get this appointment squared away. Yeah. Let me know if you need anything. Hermdu mér. Hello, Vivian. Herðu. Hello, lampinn hana. Aladdin. Þetta nú auðleyst mál. Spyrjum bara andan. Já, já. Hann er alltaf búið að frelsa andan. Stór mistök. Nei, engin andi. Hvernig, ég var að sjá hvort það sé eitthvað annað sem við getum hamast í áður. Við förum að tala við speilin. Ég finnst að nagli er úlfurinn. Þetta er svona... Sko, hérna er eitthvað. Er þetta vínið það? Nei. Strength. I guess it comes in all forms. Heyrðu, hann er bara mjallhvít og úlfurinn. I'll be sure to let him know. Mjallhvít og úlfurinn sjö? Var það ekki? Mjallhvít og úlfurinn sjö, jú. Var það ekki að fletta því þetta? Jó, við erum ekki það. Það er dauði. Sjö sverð. Nýju sverð. Einmitt. Tíu. What the fuck is this supposed to mean? En hann tók það samt. Já. Hérðu maður að googla Ichabod Crane. Já. Var hann í Moby Dick? Ég er eiginlega alveg kominn á hann að verið einhver í Moby Dick. Einhver svona aukakarakter. Mögulega var hann gaurinn sem átti útgera fyrirtækið í Moby Dick. Eitthvað svona business revur. Business revur, Ichabod Crane. Ichabod Crane, Björn Laxelsson, er... Hey, Magic Mirror. Byrðu? I got a question. Sem sagt, löggan í hérna Sleepy Hollow. I don't have time for this shit. Your impatience is callow. You're needlessly cruel. But have some respect for our history and rules. Mirror, mirror. If you're able, tell me all about this fable. See? Was that so hard? Yeah, I'm about 2 seconds away from kicking a hole in you. There's no need for that. Fine. Of which fable do you wish to know? Ef ekki að reyna bara, ef að spyrum aðeins Buffkin. Já, tjekkum að Buffkin. Hey, put down the bottle and get to work. Still looking. Alltaf að stuðir í sig. Show me the woodsman. Where is he? Hann er alveg mölvaður. The woodsman stumbles down the street. No shit. Which street? I'm sorry, Bigby. I can only show you what can be seen. Það ekki þetta að kíkja á skiltið eða neitt hannig. Snow White. Not much of a request. Já, held að hann sé eitthvað. Hann er með smá þeng fyrir Snow White til því. No, I don't know her name. Not yet anyway. Well, until you do, I can't help you. Sko, við verðum að kíkja held í bókina sem að hann ælandi kallinn djöfusins. Aftur. Show me the woodsman. Það sé ekki bara æla aftur. Jó, já, ef þetta verður svona grátt, þá held ég að við getum ekki séð neitt meira. Nei, neitt. Nobody right now.
Ég held að við hljótum að eiga finna gæluna í Fable bókinni og þá getum við spurt Beilin um hana. Já, mætlega ekki, hérna kemur hann með hana. Ei, hann sko Well, I'm sure we'll get it all cleared up. Okay. Thank you. Ömulegur api. Hann er líka grænn á litinn, ég mann ekki eftir að það hafa verið grænir. Nei, nei, bara api með vængi þér. Ég, nei. Býtu, hvað er hægt að gera hérna? Spurðu hann hann að spila, gera spila. Tarot's a backwards art. I wouldn't put too much stock in its wisdom, Bigby. Not when you've been so helpful. Prevision's muddy. I'm as clear as a window. Þetta er náttúrulega okkur ekki neitt. Hefur verið frekar spyrja hann um hringin, merkið á honum. Já, ætli sé eitthvað sko. Það er ekkert. Er þetta tvær dúfur eða þrjár dúfur og eins og tungl? Það getur verið sko. Heyrðu, tjekka á þessari kistu, er eitthvað í henni? Hvar er hún? Það handa á bakvið? Já. Það er ekkert. Nei, það getur ekkert snert. Þannig sverðið um steinu. Og búið að hann hangir einhvern í trénu. Já. Það er búin að hengja sig. Hérna? Já, sérðu, hérna, niður í trénu. Já, hérna. Já, það er eitthvað búin að hengja sig. Er það eitthvað, það hlýtur að vera úr einhverju aðeintir líka? Það geti verið Judas. Já, mögulega, heyrðu. Það byrja á þessari stóru. Já. We'll start with these. Any information on fables in our community will be somewhere in these books. Þetta er þekkt. Það er hann, útsmann, það er úlfurinn. Tjekka úlfurinn. Byrja á honum. Já. Me. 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 Good. Dwarves. Less said about that, the better. Sko, þetta eru dvergarnir og mjallkvít. Yeah, that's me. Back when. Grimmi leir. Long time. Yeah, long time ago. Þetta er woodsmanninn hérna. The woodsman? Yep. And his axe. I wonder what the story was. Sko, er þetta Beauty. Og Beast. Maður, þetta svíður ennþá. Já. Við réttum það við fyrsta tækifæri. Já, við reynum að vera góðir. Herru, grísnin þrýr. Colin og bræður. Sko, hverjir eru þetta hérna? Þetta er á hringnum. Já, já, já. Merkið á bringunum. This symbol on the man's clothes, it's the same as the rings. Hann er með hringinn. Could be her father or husband. En pappinn var líka með hringinn. This has most of the emblems of the old days and usually what family they come from. Ok, þannig við erum að finna hringinn í bókunum. En ekki að... Getur þú skoða myndina betur, maður að sjá. Fara á þau. Þarna er, heyrðu, þarna getur þú fengið aðeins... Þetta er úr hann ævintýrnum sem þið voru að tala um. Já. Þarna er greifinginn og... Badger. He likes his privacy, I think. I wish Toad would like his a bit more. Nice hat. Man ekki hvað þetta... Þetta er Ichabod Crane. Já, já, já. Þetta er hauslösi, hérna. Sleepy Hollow. Sleepy Hollow og Ichabod Crane. Ichabod Crane. Já. Scared shitless. What's that? Your boss. Er snillingar. His finest moment. Algjöri snillingar að kúkla. I ended up running this place. Já. Góður að kúkla. Maybe it's time that changed. Hörðu. Það er eitthvað bótt kreinir. En maður að sjá aftur hérna, þessi þau þrjú hérna. Sem sagt, gaurinn sem var með merki á sér. Er þetta kona sem heldur á hattinu? Nei. Jó, þetta er auðvitað hún í asnabúningnum hérna.
Nei, þetta er örglega einhver prins og þetta er hún. Já, og pappinn er eitthvað að neitt henni að giftast prinsinu. Já. Eitthvað nú liðs. Við eigum að vita hvað eventir þetta er, sko. Morðingin er örglega þessi gaur hérna, sko. Þessi í rauðu. Þessi? Alveg öruglega, já, alveg öruglega, Björn, ég vissu. Já, ég skal ekki segja. Nei. Herðu. Sko, líkillinn með að hafa rétt fyrir sér með svona er að koma með nógu margar kenningar. Já. Herðu, ok. Þetta er hérna, hvað heitur hún? Öskubuska? Já, já, og hérna hinum megin er úr, hérna, sögunum okkar. Þetta já, bæðanum. Norrænu Guðfræni. Jötunheim og Svartheim og Niflheim og... Vítrum Sólias ad Patrius. Great. What? I can't read any of this shit. I can help. Yeah, thanks. We look out for each other. Don't overdo it. Bufkin, translate. Er þetta latínu eða? An exquisite design from the good china of Toad Hall. Mr. Toad? He probably wrote this in himself. Bufkin, translate. An exquisite design okay, from the sama. Good china of Toad Hall. Mr. Toad? He probably wrote this in himself. Hörðu, byrjum á að fara til vinstri. Hanna, þetta er æventýrið hérna, Astni, byttu. Byttu, við eigum að vita hvað þetta er. Ég kannast eitthvað við þetta. It says Bricklebit in an older elvish hand. What's Bricklebit? A magic word. What's it do? It makes animals shit gold. Einmitt. Hvað er þetta? Domus Aviate, maður sjá, skoðum við þess. Þarna er hann. Ah, ok, hann er bara hann og hann er með þess að hérna eitthvað svona eilíðatákn á öxinni sinni. Já, og hérna er Woodsman. Já. This looks familiar. Yes, from the Axe of the Woodsman, a druid blessing. A druid, já, hann mitt. Someone blessed that thing. I only translate. Þetta er hérna druidarnir frá Teldrassil sem er með þetta. Hérðu, hvað er þetta hérna? Lancelot, þetta er Arthur. Þetta er hérna, Lancelot. Já. Arthur og hérna, ringborðið. It reads, Mark of the House of the Frog Prince. Quite who I'm looking for. Var það ævintýri það sem að prinsessan kyssti hérna froskin? Nei. Nei, ok, hérna er eitthvað. Imperium. Sko, þetta er örglega hérna ætlaði sikið sverðið í steininum með eitthvað sem að hann gat vildað og drapp dýrið til þess að bjarga einhverjum. Jú, en það ekki. Ég hugsa að hvað þetta væri fáknir og hérna ormurinn, þetta er ekki það. Nei, herðum. Þetta er eitthvað sverðið allavega hana, en hún er þarna Asinus Pellum. Já, í asnabúning. Já. Herðu, hérna er hryggurinn sem við varum búin að leita að. Já, já. Sjá hvað hann segir þetta. This is the one. Where is this symbol from? Which family or story? That's an odd one. Family name? Alerlairo? I'll go look it up. Alerlairo? That means every kind of fur in German. Tengist eitthvað þessum. Yes. What does it say? Donkey skin. Já, það er hérna, hún var í aftanbúningnum. Also known as donkey skin. Also known as ass skin. Prefers to go by the name Faith. Poetic? Faith. Bufkin, we don't need the commentary. The story of donkey skin. There was once a great king with a beautiful queen. The queen grew ill and had her husband promise to only marry the most beautiful girl in the kingdom. After a long search, it became clear that the only woman in the land that could match her beauty was... his daughter, Faith. She had a magic cloak made from the skin of her father's prized donkey that would hide her beauty so she could escape his kingdom.
Eventually, she married a prince who could see past the magic cloak and knew her true beauty. And they lived happily ever after. Ég kannast eitthvað við þetta. Should I mark it, Miss Snow? Yes. Please. Það voru svona lekt. What's her husband's name? Lawrence. Prince Lawrence. We got what we came for. Yeah. Her name's Faith. She was married to Prince Lawrence. I mean, that's more than we... Her name was Faith. Yeah. We should talk to the husband. You think he did it? Yeah, I can't rule him out, Atlanta. No. Nothing would surprise me at this point. We can't rule him out. Sko, mér langar að klára bókina, já. Já, þetta mjög skemmtilegt að fetta þessu. Sko, þetta svo höttur henni hinum einn. Já, það líka allt í miðuna. Lókir með bóðan. Lóð beint í miðuna. Ok, það ekkert meira hérna. Nú ok. Og nú bara hérna, þú veist, þetta gamla hérna. Hann bara að fara að segja það sama. Aragorn, hvað þetta ættir? Við vorum búin með þessa þetta. Skiptir engu máli. Skiptir engu máli. Sko, það var bara spurning hvað. Hefur það bara að fara að finna. Við þurfum að finna Mr. Lawrence kannski líka. Það er vita hvar hann á heim. Já, byrju, ætli hann sé hérna í. Sko, það er. Sko, ætli það sé ekki þessi hérna. Þessi dökkarið. Sem er að tala við pabbenar. Já. Allir morðingin, ég er að segja það. Þú fattar það á þann. Hann væri morðingin. Já, ég bara, þú veist, það er yfirgnæfandi tilfella, er það eigin maður, sko. Hva? What's it say about? Við erum búin að gera. It says Bricklebit in an older elvish hand. What's Bricklebit? A magic word. What's it do? Makes animals shit gold. Emmitt. Hann er eitthvað sparelli okkur held. Jájá, ég meina það er ekkert meira að finna hérna. Nei, þá er það bara. Bara koma sér. Ekkert meira hér. Nei. Já, ég segi aftur, ég fíla hennar leik mjög mikið. Já, ég líka. Og ég held að sé að stóran hluta sko út af því bæði hvernig henni skrifar og út af því bara þetta er mjög skemmtilegur heimur. Sko, allir getum bara farið út eða hvað? Herðu, en það er spurning. Það er bara fram að Jaha, en herðu, ég hugsa að við... Herðu, kannski getur við allar að segja þetta gott í bíl, eða? Kannski, hvað ef að checka á fyrst? Þetta er að checka á speglinum, sá hvort við getum núna gáða að þessum... Já, auðvitað, við getum náttúrulega spjalla við speilin núna. Sá hvort hann bjóð upp á fleiri spjall, möguleika. Mirror, blah, blah, able, blah, blah, blah about this fable. Of which fable do you wish to know? Gat ekki sagt þetta rétt. Nei. Blah, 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 blah. Já. Herði. Okay, show me Faith's father, the old king. Einmitt. Steindur. Off the suspect list. Hann var allan með hring, en það á sér. He's a prince, I think. Show me Prince Lawrence. Emmitt. What's he been doing? Blóðgólfinu, hnífur. Where is this? Where's what? Do you know where Prince Vance? Lawrence lives? If he's a prince, probably relocated in the South Bronx. Emmitt. In a building, red window shutters. Red frames. Yep, that's the one. Köplot. I can take us there. Vanskur. Já, svona svartur, alveg svartur hvít vanskur.
Show me faith. Through powerful magic, her whereabouts concealed. Unfortunately for you, these lips are sealed. These lips are sealed. Það er einhver galdrar á faith. It's simply the way this has to be. Herðu. Nobody right now. Anything we can use? Það sé einhver annar sem er drápað á stungur hingað. Come on, we're going over there. Þetta hann. Prinsinn. Prince Lawrence. Sorry, I have to get that. Hello, Woodland's business office. Yes, I... He is. Hold on. Bigby, it's for you. Bigby, it's me, Toad. You there? What do you want? Bigby, shit. Listen, right? There's a bloke upstairs going through all the woodsman's things. Get over here, Bigby, before he... Nice, shit. Vi gjør med drugur. Boy, shit. Hey! What was that about? Hard to say. Something going on over at Toad's place. What about Pete's husband? Ég held að við samt endum þáttinn hérna. I don't know, I can't really tell. So, but he could be in trouble. Spurning, þetta svona alltaf gott enda á cliffhanger. Já. Toad might have to wait. Ég held það. Whenever you're ready. Herðu. Já. Há bara segjum við þetta gott í Billy. Og þökkum bara að kella það fyrir áhorið. Þökkum við okkur. Já. Aldeilis. Er det blevet